Awˬ lawn peuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve, biˇ shiˆ chehˇ ve awˬ bon haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, vaꞈ seˉ liˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ tan laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon a chiˇ mvuh ve yoˬ. Ha lehˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, zuhꞈ maˇ zuhꞈ mvuh hk'e le te leh, teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ chehˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha bon a maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ yuˬ laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha bon a kaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ lawn peuˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chaw kaꞈ chehˇ taˍ ve awˬ viˉ paˍ lonˉ, saˍ lonˉ ehˍ hk'aˇ le, yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ chehˇ-aw, Facebook awˬ hk'aw naꞈ uˉ g'a te daꞈ chehˇ-aw le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw leh, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ceˇ cawˬ awˬ hk'aw committee te chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ leh ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui bon yehˬ yuˬ viˉ hk'aw leh haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw leh ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Caˉ leh G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ na piˇ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ chawˇ maˇ mawˬ daꞈ ve awˬ mawˇ jaˇ le. Peuˬ laˬ htaˇ, awˇ ngaˇ hk'awꞈ htaˇ teˇ pawˆ laˬ leh, teˇ naˍ riˍ kaꞈ maˇ cawˬ hehˉ ve yawˇ htaꞈ g'a mawˬ daꞈ ve. Hk'e k'o yawˇ geh oˇ hk'e ceh te naꞈ uˉ g'a te daꞈ ve hk'e k'o teˇ pawˆ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve le. Awˬ chawˇ a nyi le teˇ ca awˬ bon uiˍ jaˇ te tehꞈ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ teˇ shiˉ awˬ jaˇ yuˬ taˇ leh kanˉ jehˇ-a leh, teˇ nyi k'o teˇ kaꞈ hk'a shiˍ guiˇ laˇ ve le. Hk'e maˇ k'o Aˍmeˍriˆkaꞈ awˬ laˬ k'o dawˇ haˍ jaˇ ve chaw, Aˍmeˍriˆkaꞈ chi awˬ kanˉ te ve leh le. Hk'e k'o awˬ yanˇ yuˬ taˇ leh ngaˬ hui awˬ chawˇ te laˇ tuˬ ve chaw, hk'a caweh haˍ ve k'o, na g'a chehˇ-aw le. Maˇ awˬ ve chaw kanˉ te caˇ ve pa taw leh, hk'e k'o yawˇ awˬ to teˇ ca yuˬ taˇ leh awˬ chawˇ te laˇ ve pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ te tehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, vaꞈ seˉ liˇ ve Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ yehˬ miˉ hpaw leh awˬ haꞈ yuˬ laˇ ve, awˬ teˇ geh g'a caˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ g'a te daꞈ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha bon a chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to laiˉ g'aˇ na nyi hkawˇ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ, a ma ca te la ve le tehꞈ le. Laˇ huˍ naˆ hkawˇ yaw ve na g'a chehˇ-aw le. Hk'e k'o, a ma ca te la ve le k'oˆ leh laiˉ g'aˇ na nyi hkawˇ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ. Ngaˬ awˬ to chi teˇ pawˆ laˬ ve chaw, awˉ lawˉ teˇ shiˉ hpaˆ cawˬ, awˬ chawˇ a nyi le teˇ ca geh guiˇ la tuˬ ve teˇ pawˆ tiˉ oˇ hk'e te dawˇ cheˇ-a ve le. Hk'e k'o, chaw vaꞈ seˉ liˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh ca guiˇ la dawˇ ve. Hk'e k'o peuˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw chaw teˇ naˍ riˍ hk'e ceh, hk'e k'o chaw k'o a laˬ teˇ haˉ hk'e ceh g'a ve le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ cawˬ laˬ leh awˬ chawˇ te daꞈ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw teˇ hk'aˇ te peuˬ-a k'o 25 nyi k'o, oˇ Omaha hpawˇ hpawnˬ daꞈ ve teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ve meeting le. Hk'e k'o oˇ hpawˇ k'awꞈ k'ai tuˬ kanˉ hiˇ ve, oˇ hpawˇ k'awꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon g'a ga lawˬ laˇ sheˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ chi hk'e te leh lawˬ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ peuˬ laˬ ve 23 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw chaw bon pawehˇ lonˉ kaꞈ te maˇ g'a le. Hk'e k'o, awˬ chawˇ kaꞈ mui daꞈ maˇ g'a naˉ, teˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ chawˇ te daꞈ maˇ g'a. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw kaꞈ k'awꞈ k'oˆ lawˬ k'oˆ ca guiˇ tuˬ ve kaꞈ haˍ ve. Ngaˬ hui mvuhˇ hk'aw chehˇ paˍ awˬ hk'aw k'oˆ taˆ tuˬ ve kaꞈ haˍ ve le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ ngaˬ hui a kawˆ, ngaˬ hui kaꞈ yawˇ hui a kawˆ kawˆ daꞈ chehˇ ve naˉ yaꞈ nyi. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha bon a awˬ meuˇ awˬ meuˇ daꞈ la chehˇ-aw le. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, hk'e k'o 2023 hk'awꞈ k'o yaꞈ chi htaˇ saˍ lonˉ yawˇ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, bon pawehˇ lonˉ, ngaˬ hui Htaiˇ miˇ bon pawehˇ lonˉ te tuˬ oˇ hk'e te jehˬ daꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi vaꞈ seˉ liˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ kuˬ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui leh taˇ law k'o, ca k'awꞈ guiˇ laˇ le. Awˬ chawˇ ca k'awꞈ te daꞈ laˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˇ bon pawehˇ lonˉ k'oˆ laˇ k'o laiˉ g'aˇ dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ hehˉ. Le laiˉ g'aˇ dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ hehˉ. Chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ te-a leh, 5000 6000 g'aˇ te-a leh teˇ geh hpuˇ chehˇ-a leh, heh puiˉ hk'aw chehˇ-a leh nawˬ hui co hk'aw k'oˆ haiˉ ve hk'e le te haˉ leh, G'uiˬsha ca ve naˉ bon lawˬ teˇ geh awˬ chawˇ mui daꞈ ve oˇ hk'e te chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, saˍ lonˉ ehˍ hk'aˇ kaꞈ k'oˆ piˇ ve k'awꞈ la leh bon k'awꞈ maˍ laˇ mehˍ k'oˆ piˇ-a ve le. Yawˇ bon pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw taˇ law k'o, hk'e k'o haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ kuˬ laˇ ve yoˬ. Mawˬ daꞈ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law jaˇ le. Haꞈ ve teˇ g'aˇ saˍ lonˉ ehˍ hk'aˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ leh k'oˆ k'o, nawˬ nyiˇ g'aˇ jehˬ daꞈ nyi mehˍ k'oˆ laˇ ve. Teˇ g'aˇ ve 15 miˬ niꞈ. Ngaˬ nyiˇ g'aˇ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ k'o ma 15 miˬ niꞈ cawˬ k'awꞈ hk'e te tuˬ le naˍ. Aˉ mehˇ htaˇ kaꞈ saˍ lonˉ ehˍ yawˬ laˇ k'oˆ piˇ ve, nawˬ k'oˆ lawˉ k'oˆ cawˇ nehˬ-aˬ. Aˬ moˍ ngaˬ k'oˆ maweh k'o nawˬ maˇ g'a maˍ aˉ la mehˍ k'oˆ piˇ ve le. Yawˇ kaꞈ yawˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ-aˬ, nawˬ k'oˆ lawˉ k'oˆ. Bon jaˇ le, oˇ hk'e k'o lehˬ hkiˉ tuˬ maˇ loˍ law mehˍ le. Hk'e k'o, hk'e k'o teˇ yehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ yuˬ g'aꞈ k'ai-a. Awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Hk'e maˇ k'o, 15 miˬ niꞈ k'o naꞈ uˉ te-a ceh kaꞈ ponˬ le dawˇ nawˇ ve a pa taw leh, hk'e k'o G'uiˬsha bon a chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ g'aˇ, ngaˬ ha lehˬ jaˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Vasiliya Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha hk'aw chehˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ, G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw leh, G'uiˬsha bon a maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇ miˬ chehˇ ve htawˇ, Facebook hk'aw g'a mawˬ chehˇ-aw le. Nawˬ hui hpawˇ awˬ bon lawˬ ve teˇ g'aˇ kaꞈ g'a mawˬ chehˇ-aw, liꞈ hk'awˇ ka ve teˇ g'aˇ g'a mawˬ chehˇ-aw tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ liꞈ hpu a maˇ nyi loꞈ e sheˍ htaˇ, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ ve chi awˬ hk'aw hk'e le k'oˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw chi awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui chehˇ-aw le. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui chehˇ-aw ve, oˇ ve chi a ma le, Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 24 ka naˉ ehˉ 3 maˬ te leh ngaˬ hui g'aw yaꞈ la k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ, awˬ hiˆ chi teˇ g'uiˬ tawˆ la tuˬ yoˬ. Awˬ hiˆ oˇ ve chi a ma ma le, teˇ hkui teˇ mvuhˇ miˬ leh teˇ mvuhˇ miˬ bawˆ daꞈ chehˇ-oˬ. Ngaˬ hui a shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve le, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ chehˇ-aw ve meh. A ma k'awꞈ cawˬ sheˍ le, naˬ beuˬ lonˉ, naˬ beuˬ lonˉ Covid peuˬ-a laˇ leh, teˇ hkui k'o Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ pawˆ kaꞈ ma le, mawꞈ ve naˬ beuˬ k'oˆ laˇ. Oˇ ve kaꞈ k'awꞈ tawˆ la-oˬ, kawˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o laiˉ mvuhˇ miˬ laiˉ ceuˬ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Hk'e k'o hk'e le, chaw yaˇ haꞈ daꞈ ve chi kaꞈ i k'ai yawˇ k'ai ve k'oˆ a k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te k'o le, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o hk'e tawˆ la tuˬ ve. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ ve chi teˇ g'aˇ nyi-a nyi law k'o, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui chehˇ-aw. Awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chehˇ-a ve pa taw leh, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ. Laiˉ pawˆ law k'o ngaˬ hui k'awꞈ hk'e te chehˇ le k'o ha lehˬ, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, oˇ ngaˬ teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ le. Teꞈ chiˉ dawˇ nyi tuˬ maˇ loˍ, dawˇ ceh ve le. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to g'awˬ e k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ nawˬ maˇ shiˍ. Teˇ nyi k'o ngaˬ nawˬ hpeꞈ baˬ tuˬ yoˬ k'o, chi ve chi ngaˬ hui a shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve le. K'awꞈ hk'e k'oˆ chehˇ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ laiˉ pawˆ law k'o a shaˍ tiꞈ ve, chiˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, awˬ lehˬ pawehꞈ te chehˇ ve maˇ ve k'o, awˬ lehˬ pawehꞈ k'oˆ k'o na g'a le. Awˬ lehˬ pawehꞈ k'oˆ k'o chiˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, gawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, สบาย สบาย te chehˇ ve naˉ, awˬ kaˬ lehˉ ceh chehˇ-a ve le. Hk'e k'o chi hk'e ve awˬ kaˬ lehˉ ceh chehˇ paˍ teˇ moˍ cawˬ, awˬ lehˬ pawehꞈ te chehˇ teˇ moˍ cawˬ, k'awꞈ hk'e le k'oˆ k'o co ha hpawˇ cawˬ naˬ chehˇ ve. Co ha hpawˇ cawˬ naˬ chehˇ ve. Oˇ hk'e pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ-a leh, a shaˍ tiꞈ tcuh-a laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw cawˬ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ-oˬ. G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ hui htaꞈ laꞈ shawnˍ piˇ-a laˇ ve htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ le. G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ laˇ, piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw teˇ taw g'aw leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17 maˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17 maˬ, ka naˉ ehˉ 20 te leh 23 maˬ. Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 17 maˬ, ka naˉ ehˉ 20 te leh 23 maˬ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ k'o ceh tiˉ ngaˬ bon lawˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ huiˉ maˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaꞈ yonˍ la tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ ngaˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ bon lawˬ ve yoˬ. A pa-oˬ, nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ htawˇ nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui hk'a peu-eˬ ngaˬ huiˉ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ tehꞈ, miˬguiˬ yaˇ hui yonˍ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ huiˉ maˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui htawˇ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la tuˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ hui htaꞈ ngaˬ piˇ peuˬ. G'uiˬsha bon a chiˇ mvuh ve yoˬ le, haꞈ ve teˇ g'aˇ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui g'aw k'ai-a ve nyi-a nyi law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ teˇ haˉ ngaˬ hui yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve awˬ leh meuˇ teˇ haˉ bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve le, bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, chaw teˇ hk'aˇ awˬ chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aw e k'oˆ le k'oˆ k'o, teˇ suhˍ teˇ shaiˍ tiˉ, htaiˇ hk'aw law k'o ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน le, teˇ suhˍ teˇ shaiˍ tiˉ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ piˇ k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ aˉ ve tawˇ, ngaˇ pawˆ hk'a geh, hk'awꞈ nyiˇ miˬ niꞈ maˇ heˆ le, yaꞈ shu htaˇ g'aw k'ai-a ve htaꞈ ngaˇ pawˆ hk'a geh k'oˆ aˉ ve k'o maˬ. Hk'e k'o, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ piˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ cawˬ, a yiˆ uiˍ jaˇ ve a shu ngaˬ hui g'a mawˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve maˇ cawˬ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a tuˬ ve cawˬ haꞈ ve. Hk'e k'o, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve htaꞈ k'oˆ leh, laiˉ g'aˇ k'awꞈ na nyi hkawˇ k'awꞈ cawˬ ve. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve k'oˆ ve chi meh aˬ ma k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui k'awꞈ hk'e te leh nyi mawˬ leh ngaˬ hui tuˬ tiꞈ g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh na nyi hkawˇ cawˬ le. Hk'e k'o, chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ haꞈ ve teˇ g'aˇ chi hk'e g'a cawˬ ve. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, ngaˬ hui dawˇ law ve hk'a shuˍ g'a cawˬ ve. Saˍ laꞈ lonˉ ehˍ hkaˇ teˇ ceuˬ dawˇ law, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ ceuˬ dawˇ law k'o, ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve chi hpehꞈ k'ai maˇ g'a le. Hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Hk'e k'o, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve k'oˆ ve chaw, dawˇ law kuiˬ hk'a shuˍ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ ma g'a k'awꞈ cawˬ sheˍ le. Yonˍ ve. Ngaˬ hui teˇ hkui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpu daꞈ-oˬ ve chi ngaˬ hui yonˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a shuˍ g'a cawˬ ve. Yonˍ ve chi teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te yonˍ a lawn k'awꞈ k'ai le. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve k'oˆ ve chaw hpehꞈ k'ai maˇ g'a le. Hk'e te leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui k'awꞈ hk'e te k'awꞈ maˍ laˇ sheˍ le k'oˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui dawˇ law a ve, ngaˬ hui yonˍ a ve htaꞈ nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha ve kanˉ teˇ geh hko te htaˇ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve chaw teˇ hk'aˇ tawˆ la ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve le. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve k'oˆ ve chaw teˇ hk'aˇ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve chaw, ngaˬ hui nyi ma laꞈ sheh k'oˆ laˇ ve G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve laꞈ shawnˍ cawˬ le. Laꞈ shawnˍ cawˬ oˇ ve htaꞈ teˇ geh yuˬ laˇ leh, Vaˍsiˍliˇyaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ teˇ laꞈ shawnˍ G'uiˬsha piˇ a laˇ yuˬ laˇ leh teˇ geh kanˉ k'o te htaˇ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ hk'aˇ tawˆ la ve. Ngaˬ awˬ lawn teˇ maˬ hk'ai maˍ laˇ gaˇ ve, zuhꞈ muiˉ maˇ yuˬ tuˬ le. Teˇ pawˆ htaˇ ce, teˇ pawˆ htaˇ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ kaꞈ maˇ chehˇ a leh meh. Teˇ pawˆ htaˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ cawˬ ve ce k'o maˬ. Hk'aˆ teˇ hk'aˆ oˇ ve awˬ hk'aw chi awˬ, saˍ laꞈ chi ngaˬ hui hk'e le, teˇ g'aˇ teˇ ca chehˇ a ve ce G'uiˬsha ve kanˉ te ve le. Hk'e k'o, teˇ cawˬ yaˇ chaw teˇ ceuˬ le le chaw saˍ laꞈ teˇ nyi a ve ce k'o maˬ. Saˍ laꞈ chi awˬ mvuhˇ shawˉ yaꞈ nyi hk'e le shiˉ nyi gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ tu la k'o, bon yehˬ g'a shiˆ ve ce. Yehˬ miˉ g'a hpaw ve le, aˉ kaꞈ yehˬ g'a suhˉ ve. Hk'e k'o laˬ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a k'awꞈ teˇ yaꞈ ve. Hk'e k'o awˬ moˍ yaˇ laˬ laˇ k'o laˬ dawˬ la. Hk'e k'o laˬ dawˬ k'o bon lawˬ htaˇ kaꞈ k'o saˍ laꞈ chi awˬ taˆ la leh bon k'awꞈ maˍ ve ce k'o le. Saˍ laꞈ teˇ chi piˇ a ve naˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ. Hk'e te leh teˇ nyi hk'e gaˬ leh, mawˇ hk'aˆ mehˍ awˬ ve teˇ ca le teˇ yehˬ, saˍ laꞈ geh htaw la shaꞈ te laˬ ve ce, hpaw te laˬ ve le. Saˍ laꞈ-oˬ, a ciˉ laˬ a laˇ, bon a ciˉ lawˬ a laˇ. Yawˇ ve awˉ k'aˍ yaˇ paw maˇ g'a k'oˆ ce k'o maˬ le. A lo, awˉ k'aˍ yaˇ paw maˇ g'a htaˇ hk'a geh saˍ laꞈ kuˬ ve law meh. Hk'e k'o saˍ laꞈ chi kaꞈ awˬ moˍ yaˇ kuˬ laˇ awˬ pa taw leh g'a k'ai ve k'o le mawˬ, g'a yehˬ ve naˉ yawˇ kaꞈ. K'ai leh awˉ k'aˍ suhˉ piˇ k'awꞈ hk'e te piˇ a naˍ maˇ shuˍ, awˉ k'aˍ chi kaꞈ yaˇ paw shiˍ ce k'o, chehˇ k'ai chehˇ laˬ leh awˬ chi beuꞈ hk'e ve awˬ yanˇ yoˬ. Yaꞈ hk'e mvuhˇmiˬ hk'e law k'o, teˇ mi te te ve awˬ yanˇ dawˬ leh le. Teˇ pawˆ saˍ laꞈ geh htaw la shaꞈ k'awꞈ laˬ ve ce. Saˍ laꞈ-oˬ k'oˆ ce, laˬ leh bon a ciˉ k'awꞈ lawˬ a laˇ, ngaˬ ve awˉ k'aˍ chi bawˬ jaˇ k'oˆ ce k'oˆ ve le. Awˉ k'aˍ bawˬ htaˇ hk'a geh saˍ laꞈ kuˬ laˇ ve law meh. Saˍ laꞈ chi kaꞈ awˬ moˍ yaˇ kuˬ laˇ awˬ bon teˇ ceuˬ le g'a te ve le. K'ai leh awˉ k'aˍ geh gaˬ sheˍ leh k'awꞈ hk'e te suhˉ piˇ a naˍ maˇ shuˍ, k'awꞈ hk'e suhˉ a leh k'awꞈ hk'e k'oˆ piˇ a naˍ maˇ shuˍ ce k'o maˬ. Awˉ k'aˍ chi kaꞈ pawˆ tu sheˍ leh oˇ teˇ mi hkehˉ k'ai sheˍ ce. Hk'e te leh awˬ chi hpaˇ chi teˇ yehˬ chaw anˇ jaˇ leh saˍ laꞈ ca na la ve ce k'oˆ ve, saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ meh k'awꞈ hk'e k'oˆ piˇ a leh le, awˉ k'aˍ kaꞈ nawˬ hkawˇ na ve law. Teˇ pawˆ teˇ pawˆ tu sheˍ leh kaꞈ teˇ mi kaꞈ hkehˉ k'ai k'oˆ leh, saˍ laꞈ kaꞈ, ngaˬ chi hk'e k'oˆ piˇ a k'oˆ ce meh, hk'a dehꞈ na meh hk'a ve teˇ g'aˇ nawˬ ngaˬ maˇ haꞈ k'aˉ leh a, nawˬ nyi a yehˬ shiˉ nyi k'o ngaˬ teˇ tcuh laˇ ve teˇ ceuˬ le ngaˬ teˇ te ve, yehˬ kaꞈ ngaˬ g'a shiˉ, aˉ k'aˍ yehˬ kaꞈ ngaˬ tsuhˇ teˇ ceuˬ le ngaˬ teˇ hpehˇ a laˇ ve le. Hk'e k'o chaw naˬ ve kaꞈ ngaˬ geh laˬ, maˇ teˇ ceuˬ le geh laˬ, awˉ k'aˍ naˬ htaˇ hk'a geh ngaˬ geh laˬ. Nawˬ ngaˬ maˇ haꞈ k'aˉ law k'o, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ca te k'oˆ piˇ a leh awˉ k'aˍ kaꞈ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te bawˬ ve ce. Hk'e te leh awˬ teˇ mi hkehˉ k'ai ve k'o lo. Hk'e k'o laiˉ pawˆ law k'o G'uiˬsha ve kanˉ cawˬ teˇ g'aˇ teˇ taˇ chiˇ piˇ a taˍ k'oˆ gaˇ le. G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve laꞈ shawnˍ cawˬ ve teˇ g'aˇ le le cawˬ meuˇ a ve. G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon cawˬ ve. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ hui htaꞈ a hkaw anˬ piˇ leh jehˇ a laˇ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ tcuh a laˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ teˇ geh saˍ laꞈ geh hu te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ kaꞈ. Hk'e k'o chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh haꞈ ve teˇ g'aˇ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 12 maˬ, ka naˉ 26 maˬ awˬ hk'aw hk'e k'oˆ leh k'oˆ k'o, awˬ hkui teˇ maˬ tuꞈ hkanˍ ve k'o, awˬ hkui hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ geh tuꞈ hkanˍ ve yoˬ. Awˬ hkui teˇ maˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve k'o, awˬ hkui hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ geh ha lehˬ ve yoˬ. Chi ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ piˇ laˇ chehˇ ve le. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui maˇ shuˍ, Vaˍsiˍliˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ chehˇ naˍ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o chi hk'e hpehꞈ ve maˇ k'oˆ ve. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ naˍ a laˇ k'o, teˇ geh maˇ naˍ le, ha lehˬ ve. K'oˆ gaˇ k'o, teˇ g'aˇ oˇ hpehꞈ k'awꞈ dawˇ haˍ jaˇ. Ngaˬ hui ca ga piˇ cawˇ, ngaˬ hui cawˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw teˇ yehˬ hk'aw teˇ chehˇ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'ai leh teˇ geh yawˇ geh naˍ ve, yawˇ geh teˇ geh tuꞈ hkanˍ ve, yawˇ geh teˇ geh nyi ma luˬ ve, chi hk'e ve chi i ve k'o, yaꞈ shu htaˇ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 24 ka naˉ 12 nyi piˇ a nyi, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ, chaw yaˇ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve chi kaꞈ i k'ai yawˇ k'ai ve k'o, hk'e k'o chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh haꞈ ve teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Liꞈ hpu ceh teˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi a nyi law k'o, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw teˇ geh chehˇ ve cawˬ, teˇ g'aˇ naˍ a laˇ kaꞈ ngaˬ hui naˍ ve k'o, ngaˬ hui awˬ to, oˇ mvuhˇ hkui sheh naˍ leh oˉ k'oˍ maˇ naˍ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Hkui sheh ceh chi hiˉ ceh naˍ kaꞈ awˬ to hk'a peu-eˬ kaꞈ naˍ k'ai ve. Hk'e ve htaꞈ pa taw leh haꞈ ve teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ naˍ a laˇ k'o, ngaˬ hui kaꞈ teˇ geh yawˇ geh g'a ga naˍ tuˬ, yawˇ geh teˇ geh g'a ga chehˇ piˇ tuˬ, chi ve cawˬ a yeˇ uiˍ jaˇ-oˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hk'e k'ai chehˇ ve, laiˉ g'aˇ law k'o teˇ g'aˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a laˇ k'o, k'awꞈ hk'e k'ai le ngaˬ hui chaw yaˇ cawˬ hkawehˇ ve, hkawehˇ ve k'o naˍ g'a le. Nyi ma hkawehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'awꞈ k'oˆ le ngaˬ hui a maˍ laˇ chehˇ ve cawˬ, teˇ g'aˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a kaꞈ, ngaˬ hui kaꞈ yawˇ geh teˇ geh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve k'oˆ a law. G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le cawˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ a law. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ a law. Nawˬ leh ngaˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ a law ve pa taw leh, nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve cawˬ ngaˬ kaꞈ nawˬ geh teˇ geh g'a. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ co-e chehˇ ve maˇ cawˬ le saˍ laˇ htaˇ. Teˇ chi k'awˇ chi kaꞈ k'o, k'ai tuˬ ve teˇ deˇ yoˬ. Ngaˬ pa ngaˬ maˇ laˬ sheˍ htaˇ a laˬ nyiˇ shehˆ nyi ngaˬ ngaˬ pa geh ca chehˇ-oˬ. Laiˉ g'aˇ awˬ viˉ ma kawˇ miˇ te ve k'o shiˍ a yaꞈ taˇ na laˇ-oˬ le. A hpu k'awꞈ hk'e k'ai chehˇ ve k'oˆ leh, ngaˬ pa tu maˇ gawˬ awˬ mawˇ jaˇ-oˬ. Hk'e te ngaˬ meuˇ kaꞈ maˇ laˬ sheˍ htaˇ cawˬ yawˇ geh k'ai ve. A pa-oˬ, ngaˬ nawˬ geh teˇ nyi chehˇ a laˇ ve mehˍ. Ngaˬ meuˇ kaꞈ teˇ ha pa k'ai tuˬ ve, a muˍ nawˬ k'awꞈ lawˉ k'ai law k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ mawˬ daꞈ a k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ leh G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ leh chehˇ tcuh laˇ k'o ngaˬ k'awꞈ la htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ. K'oˆ gaˇ ve chaw miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ cawˬ ngaˬ hui teˇ co-e chehˇ ve maˇ heˆ haꞈ ve teˇ, ngaˬ hui teˇ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ ve teˇ deˇ yoˬ. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ yaꞈ nyi awˬ lawn lonˉ ma teh leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve chaw, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve cawˬ piˇ-oˬ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve cawˬ piˇ-oˬ. Ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve maˇ cawˬ law k'o, ngaˬ hui uiˍ ve kanˉ taˇ k'oˆ sheˍ, i ve kanˉ kaꞈ te g'a tuˬ ve haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ peuˬ laˬ ve nawˇ hpaˇ hk'a awˬ laiˉ g'aˇ chehˇ cawˬ le, chaw chehˇ a ve vaꞈ siˉ leh chehˇ a ve, chaw ngaˬ awˬ Laˇ huˍ naˆ paˆ awˬ chehˇ ve, Laˇ huˍ naˆ paˆ awˬ chehˇ iˉ kaˆ hk'a caweh haꞈ ve, iˉ kaˆ laˬ kuiˬ chaw naˍ bawˍ naˍ bawˍ teˇ maˬ cawˬ teˇ hk'aˆ k'awꞈ le peuˬ laˬ taˇ, naˍ bawˍ oˇ ve teˇ g'aˇ ca nyiˇ naˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e te leh ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw cawˬ jehˬ daꞈ-oˬ. Jehˬ daꞈ leh yaꞈ k'aw lonˉ ceˇ haiˇ ceˇ maˬ yaꞈ e ve yaꞈ k'aw lonˉ cawˬ le. Cawˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ ca yuˬ ve k'oˆ daꞈ ve k'o, hk'e te leh tawˍ kaw yaˇ Laˇ huˍ yaˇ hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ leh jehˬ daꞈ leh oˇ hk'e iˉ kaˆ ca yuˬ ve k'o naˉ, kawˇ lawˇ chi awˬ hk'aw k'oˆ leh k'o, nawˬ iˉ kaˆ cawˇ yuˬ laˇ leh cawˬ gaˬ la k'o, yawˇ oˉ k'oˍ cawˬ mawˇ miˬ chaˇ yaꞈ k'aw juˇ maˍ laˇ k'oˆ ve le. Hk'e k'ai maˇ g'a taˍ k'oˆ ve, yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ vuiˇ jaˇ ve pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve pa taw chi beuꞈ hk'a gaˬ iˉ kaˆ taꞈ caˇ ve g'a yehˇ ceh ve nawˇ paˆ chaw paˆ hpawˇ le, iˉ kaˆ maˇ fiˍ. K'oˆ gaˇ ve chaw ngaˬ hui chaw yaˇ chaw dawˇ maˇ gaˬ te maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ law k'o, ngaˬ hui te g'a ve. Ngaˬ hui te g'a ve. Yaꞈ nyi vaꞈ siˉ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chaw chehˇ a ve le, G'uiˬsha bon a chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ hui G'uiˬsha haꞈ leh, G'uiˬsha hk'aw chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve g'a mawˬ. Laiˉ g'aˇ awˬ chawˇ te daꞈ k'awꞈ k'awꞈ ve k'awꞈ k'oˆ laˇ leh k'oˆ k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ pawˆ maˇ k'oˆ, Laˇ mvuhˇmiˬ pawˆ maˇ k'oˆ, Manˇ mvuhˇmiˬ pawˆ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le feu leh g'aˇ hteꞈ ga piˇ chehˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ te tuˬ g'aˇ hteꞈ chi hk'e te chehˇ ve k'oˆ leh k'oˆ laˇ-oˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Caˇ leh ngaˬ hui chi hk'e ve g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te k'ai tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ-oˬ le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ cawˬ ngaˬ hui maˇ k'ai leh maˇ ca hto piˇ g'uˇ suhˍ maˇ g'a kaˇ le. K'ai leh ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ oˇ ve cawˬ laiˉ pawˆ law k'o ngaˬ hui bon lawˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve htaꞈ yuˬ leh yonˍ jeˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui kanˉ g'a te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ g'aˇ-oˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui a ma te leh g'a cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve le k'oˆ teˇ yanˇ, G'uiˬsha bon naꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve g'a cawˬ. G'uiˬsha awˬ bon hk'a biˇ g'a gaˇ law k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve yehˬ k'a, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ gaˇ law k'o, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve g'a cawˬ piˇ ve le. Chiˇ mvuh liꞈ ka naˉ uiˍ ve 133 ka naˉ ehˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw k'awꞈ k'oˆ le k'o, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ shuˍ teˇ geh chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ leh hk'aˬ ma nyi sha jaˇ ve le. Oˇ ve lehˬ, Aˍronˍ uˉ peunˍ paˇ tsuhˆ htaꞈ te leh, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ hk'oˆ lo shu yaꞈ la chehˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve naˍ manˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, Heˍlaˍmonˍ hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve ciˬ g'uiˬ Yiˉ-oˍ hk'aw hk'oˆ lo ce la chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo G'uiˬsha lehˬ, coˇ coˇ teꞈ ve awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ka tiꞈ te taˍ ve yoˬ. Le, haꞈ ve teˇ g'aˇ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve cawˬ a laˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ te a laˇ ve cawˬ, coˇ coˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh ka tiꞈ te a laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ g'aˇ, yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu chi teˇ tawn a nyi yaꞈ e ve teˇ yanˇ, a ciˉ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ te ve teˇ yanˇ, hk'aˬ hk'e te law le, oˉ k'oˍ htaꞈ naꞈ yaꞈ la ve k'o, oˉ k'oˍ htaꞈ naꞈ yaꞈ la ve, Aˍronˍ ve oˉ k'oˍ htaꞈ te laˇ leh yawˇ ve paˇ tsuhˆ htaꞈ te leh aˉ k'oˍ htaꞈ shu yaꞈ la ve, chi ve cawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ ve teˇ yanˇ G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ te leh naꞈ yaꞈ la ve k'oˆ a ve. Laiˉ pawˆ law k'o Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ na g'a ve pa taw leh, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ k'o hk'aw k'ai le, hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ te, hk'aˬ hk'e k'oˆ guiˇ gaˇ kaꞈ k'oˆ guiˇ le. Ngaˬ geh pehˇ chaˇ chi hk'e ve le, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a nyi a nyi law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ ngaˬ hui taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw te law k'o, G'uiˬsha ve naˍ manˇ chi oˉ k'oˍ te laˇ leh shu yaꞈ la k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ te laˇ k'o, Baˍsiˇliˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le gaˬ la tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui a yiˉ uiˍ jaˇ ve chaw yawˇ geh teˇ geh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, yawˇ geh teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ hpu te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Chi ve chaw a ma le k'oˆ teˇ yanˇ, ngaˬ hui a ma te leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve g'a cawˬ piˇ ve le. Oˇ ve chaw, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'oˆ hk'a biˇ naꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve g'a cawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ 18 ka naˉ 20 awˬ hk'aw hk'aw k'oˆ le k'o, awˬ lawn k'o, chaw nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh hawˍ daꞈ ve k'o, oˇ kaꞈ yawˇ hui awˬ kawˉ jeˬ lo ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve cawˬ leh teˇ geh hpoˆ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'e le teˇ geh hpoˆ chehˇ law k'o, G'uiˬsha chaw hk'aw k'oˆ leh ka tiꞈ piˇ laˇ cawˬ ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ a ve meh. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ hk'aw hk'e taw peuˬ pa kaꞈ ngaˬ nawˬ geh chehˇ a ve meh. Beˬ ve lawˇ ve hk'aw hk'e ma loꞈ la kaꞈ ngaˬ nawˬ geh chehˇ a ve meh. K'oˆ leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ laˇ chehˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ saˍ laꞈ lonˉ ehˍ hk'aˇ geh naꞈ uˉ g'a te daꞈ ve, ngaˬ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ chi hk'e k'ai ve, ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ kaꞈ ngaˬ hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ awˬ k'ai g'a le. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw k'awꞈ te leh k'oˆ k'o, peuˬ laˬ ve 23 hk'awꞈ cawˬ bon kaꞈ maˇ g'a lawˬ k'oˆ ve htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ le. A cuˇ yaꞈ laˇ htaꞈ ma k'oˆ a ve naˉ, taˇ lawˬ chaw awˬ moˍ lonˉ te leh teˇ geh bon taˇ lawˬ k'oˆ a pa taw leh, bon maˇ g'a lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ leh awˬ laˇ htaꞈ ma teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ laˇ paˍ chaw maˇ awˬ ve mehˉ g'awˬ law k'oˆ ve, a ma tiˉ k'oˆ ve le k'o, oˇ awˬ hk'oˆ ve a tiˉ awˉ pfuhˍ ve le. Oˇ, a naˬ beuˬ lonˉ a pa taw leh ngaˬ maˇ laˬ sheˍ k'oˆ ve. Oˇ naˬ beuˬ a kawˆ leh ngaˬ bon maˇ lawˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ taˍ laˬ awˬ k'ai ve k'o k'ai mawˬ le. Maˇ shuˍ nawˬ hui geh chi hk'e hpehꞈ chehˇ naˍ, Maˇ awˬ ve oˇ taˍ laˬ awˬ k'ai laˇ leh, maˇ awˬ ve chaw oˇ teˇ hk'aw ca g'a law bon yehˬ awˬ la leh, G'uiˬsha geh loꞈ la leh bon ca la leh hk'oˆ ve tiˉ ve k'oˆ ve cawˬ. A shu yawˇ a to kaꞈ faˍ pa taw leh hk'e taw taw maˇ k'ai k'o, G'uiˬsha kaꞈ nyi haꞈ shaˉ a ve. G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve yawˇ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui a poˍ zuhˇ cawˬ zuhˇ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui laiˉ pawˆ lo a shu yawˇ taˇ pehˬ awˬ k'o te g'a-oˬ le. A shu yawˇ heuˆ gaˇ ve k'o, cuˇ caˇ leh te ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ bon lawˬ k'oˆ ve teˇ nyi kaꞈ k'o maˇ te gaˇ-oˬ le. Naˬ beuꞈ aꞈ teˇ awˇ pfuhˍ naˉ teˇ ceuˬ le le. Oˇ hk'e maˇ g'a te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh hk'a biˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve cawˬ law k'o, nyi maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve cawˬ ve cawˬ, aˬ ma pa taw leh le k'o teˇ yanˇ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve g'a cawˬ. K'oˆ gaˇ ve cawˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le chaw mui a ve, laˬ kuiˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ le. Laˇ mvuhˇ miˬ awˬ teˇ laˬ k'o kaꞈ chehˇ kuiˬ maˇ shuˍ, dawˇ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ, laiˉ g'aˇ law k'o caˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, heuˆ gaˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ hui a kuˬ leh teˇ geh chehˇ a laˇ ve cawˬ, aˬ ma pa taw leh le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve ngaˬ hui shu nyi mawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh chehˇ a. A shu yawˇ awˬ pon maˇ heˆ, ngaˬ hui teˇ geh yaꞈ nyi te hpoˆ chehˇ a ve cawˬ. Hteˇ k'oˆ law k'o, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve cawˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ loˍ k'oˆ ma le. A shu yawˇ kaꞈ yawˇ kanˉ te ve pa taw leh, a shu yawˇ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Teˇ g'aˇ chehˇ leh a shu yawˇ aˉ hk'aw chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'o Facebook hk'aw nyi piˇ a nyi pehˇ jaˇ, saˍ laꞈ maˍ keu a ve le. Maˇ pa pehˇ jaˇ ngaˬ hui. Kaˇlaˇ ve na gaˇ laˇ, Laˇ hoˍ ve na gaˇ laˇ, Htaiˇ ve na gaˇ laˇ, pehˇ jaˇ le oˇ maˍ keu a. Yaꞈ hk'aˇ pa te leh ngaˬ hui awˬ moˍ chaw moˍ chaw co lonˉ te leh teˇ geh Vaˍsiˍliˇyaˇ Laˇ hoˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ k'oˆ leh ngaˬ hui chi hk'e te chehˇ ve le. Oˇ ve cawˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shu mawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh awˬ moˍ awˬ suhˍ te a, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve htaꞈ ve teˇ g'aˇ. Laiˉ pawˆ law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh nyi ma kaꞈ ca dawˇ i puiˉ a le. Oˇ chi teˇ ceuˬ maˇ dawˇ cawˇ a laˇ k'o, teˇ kaꞈ k'ai, oˇ teˇ g'aˇ maˇ dawˇ cawˇ k'o, teˇ kaꞈ awˬ hpon e maˇ shuˍ dawˇ geh cawˬ ngaˬ geh pehˇ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi hk'e maˇ g'a te tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui teˇ geh chehˇ a ve cawˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ le. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, awˬ viˉ awˬ nyi lawˇ kiˍ yaˇ ngaˬ hui a mawˬ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ le. Ngaˬ hui a chi hk'e te leh G'uiˬsha kuˬ teh a laˇ. Hk'e k'o G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ cawˬ ve oˇ ve cawˬ, ngaˬ hui teˇ geh chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw a yiˇ uiˍ jaˇ ve cawˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a awˬ kaꞈ lehˉ g'a chehˇ tcuh ve, naˍ baꞈ teˇ, yaꞈ shu htaˇ saˍ loˉ hk'a k'oˆ hk'e le, number one g'a te tcuh. Ngaˬ hui teˇ geh hpoˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ naˍ baꞈ teˇ maˇ teh law k'o, a shu yawˇ awˬ to, a shu yawˇ cuˇ yiˍ, a shu yawˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ teh law k'o, chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ te maˇ hpehꞈ le. Hpaˆ e ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ naˍ baꞈ teˇ teh laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ te leh ngaˬ hui na g'a la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh chehˇ a ve cawˬ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ geh chehˇ a ve cawˬ a ma awˬ pon le, G'uiˬsha k'awꞈ hk'e taw haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn shu aꞈ hto maˍ tuˬ le. Teˇ g'aˇ heh tiˉ te leh G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ ve te g'a ve cawˬ, haˍ laˇ haˍ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ teˇ geh pawˇ daꞈ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te ve cawˬ te g'a. Oˇ hk'e pa taw leh G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ hui yuˬ tiꞈ teˇ geh yuˬ hpoˆ a laˇ ve, teˇ geh chehˇ tcuh a laˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ leh teh a laˇ ve cawˬ, dawˇ law kuiˬ chi hk'e cawˬ. Yawˇ ve haꞈ ve pehnˇ ve shu g'a mawˬ tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ shu g'a kaˇ tuˬ le. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 28, ka naˉ ehˉ 19, 20 a, ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi a nyi ha ve teˇ, saˍ loˉ ehˍ hk'aˇ nawˬ ceh k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ mehˍ maˇ k'oˆ a mehˍ le. Saˍ laꞈ ceh k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ maˇ k'oˆ a. Teˇ g'aˇ le le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a hpfuhˇ daꞈ leh yonˍ ve chaw, cawˬ nawˬ leh ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ. Shu ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon ngaˬ maˇ hk'e le g'a tuˬ, oˇ ve chi a ma le, G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve laꞈ shawnˍ a ma le. Oˇ ve yuˬ leh G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ shu g'a kaˇ tuˬ ngaˬ hui cuˇ caˇ ve. A ve teˇ g'aˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ha lehˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve cawˬ piˇ-oˆ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve cawˬ ve teˇ yanˇ, awˬ hk'e le G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui hk'a biˇ g'a tuˬ yoˬ. cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve cawˬ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui piˇ chehˇ ve yoˬ. Leuˉ leh, ngaˬ hui chi hk'e cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh hk'a biˇ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Chiˇ mvuh liꞈ ka naˉ uiˍ ve 133, ka naˉ ehˉ 3 awˬ hk'aw ngaˬ hui ka tiꞈ chi hk'e te piˇ a laˇ ve. Caˇ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, Vaˍsiˍliˆ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha geh cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha ve, biˇ shiˆ chehˇ ve awˬ bon, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ yehˬ k'a le le awˬ hk'oˆ, 30 pun, 60 pun, awˬ ha hpu gaˬ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ hui hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ ve awˬ bon uiˍ jaˇ.